video pertama aku di channel Valley Gamers. Jadi ini tuh aku main Roblox ya. Jadi video isi channel aku itu videonya isi Roblox semua ya. Oke, jadi gitu. Aku tuh player Roblox gitu. Oke. Jadi di sini aku mau main tower, birthday tower, biar nostalgia aja gitu guys. Ya gitu. Ini tuh tahun berapa ya, lama banget pokoknya itulah. Ini Ava aku emang agak boti dikit ya. Oke, langsung aja. Ini lantai 1 kah? Oh iya, 1. Maaf ya kalau aku nggak jago-jago banget, soalnya aku tuh ya gitu deh, udah nggak lama main Roblox, jadi ya agak kaku dikit ya guys, tekan. Lah kok susah weh. Nah bisa akhirnya. Kecil kali woi. Maaf ya kalau ada berisik suara gitu, soalnya itu ada yang nonton ini apa, YouTube juga itu, jadi abaikan aja ya. Sumpah nih, aslinya tuh ya nggak sekaku ini loh. Kalau aku main Roblox tuh nggak sekaku ini, cuman kayaknya aku yang gugup ya, karena dikontenin gitu loh. Nggak ngerti deh. Ini lasernya menyakitkan ya. Aduh, ada yang udah pernah menang belum di tower ini? Kalau udah pernah menang, coba komen. Oh iya, aku belum ngasih tahu kalau jangan lupa subscribe ya guys. Hehe, telat anjir. Lantai 2. Maaf ya kalau nggak jelas. Itu deh. OMG, kita mah yang ini aja nih. Yang ini ya, yang ini nih. Ih, kok nggak bisa sih? Telanjang. Udah lah ya. Kita coba nih, kita ambil speed coil biar gak rugi. Nanti aku setelah upload first video di channel aku langsung pak ini apa namanya, gugup nih. Aduh, gara-gara dikontenin kali ya. Bikin video kedua gitu ya, yang challenge gitulah ya. Kalian komen lah ya. Kalau nggak ada komen ya udah, aku aja yang mikir, gak apa-apa. Hehehe. Lagi juga sepi sih. Jangan lupa subscribe ya, please bantuin aku, ini baru nongol, baru netes. Oh ya, yang mau temenan sama Roblox aku bisa, namanya Valley_cool ya. OMG, susah kali baiknya. Nah bener. Aku juga punya TikTok. Ih, Abi, maaf ya guys. Udahlah ya. Susah tahu nih birthday tower ini nih. Sumpah. Udahlah, banget kesel gua. Oke, segitu dulu ya guys. Dadah, jangan lupa subscribe, like, dan share, dan komen. Challenge apa ya nanti kita bikin video keduanya. Sorry ya kalau aku gugup, soalnya ini first time video. Bye bye.